Engkau Tuhan yang setia, untukmu selalu yang terbaik. Engkau Tuhan sandaranku, yang ku hanya kan berharap padamu. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Engkau Tuhan yang setia, waktumu selalu yang terbaik. Engkau Tuhan sandaranku, yang ku hanya kan berharap padamu. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Kau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Shalom. Kembali lagi di program Reflective Worship. Yang bahas satu lagu itu satu-satunya yang ku andalkan. Lirik ini mudah diingat karena sederhana, namun memiliki arti yang sangat mendalam. Lagu ini menyatakan bahwa hanya Tuhanlah satu-satunya yang bisa kita andalkan. Hanya Dialah sumber pengharapan, kekuatan dan kedamaian kita. Sebab Dialah juga yang mengerti semua pergumulan kita yang kita alami. Di Yeremia 17 ayat 7, Nabi Yeremia menyampaikan pesan firman Tuhan kepada bangsa Yehuda agar mereka tidak lagi menyembah dan mengandalkan kekuatan mereka sendiri. Bangsa Yehuda harus segera bertobat dan mulai mengandalkan Tuhan. Dengan demikian ia akan diberkati Tuhan. Seperti pohon yang ditanam di tepian air, akarnya akan terus minum air kehidupan sehingga ia tidak akan kering ataupun layu, melainkan terus menghasilkan buah dalam segala musim. Pesan ini pun juga ditunjukkan kepada kita semua, supaya kita menyadari bahwa tidak ada satupun yang dapat kita andalkan selain Tuhan. Kekuatan, keahlian, pengalaman, koneksi di satu titik, mereka tidak bisa berbuat banyak bagi kita. Terlebih dalam masa-masa sulit, hanyalah kuasa Tuhanlah yang dapat menjadi pengharapan bagi kita. Karena pengharapan itu tidak akan pernah mengecewakan. Nah, maka karena itu kita perlu belajar untuk mengandalkan Tuhan dalam segala aspek kehidupan kita. Mulailah membangun keintiman dengan Tuhan dan merenungkan firman-Nya, membangun sebuah doa dan penyembahan dalam hidup kita, dalam waktu saat teduh kita. Akui kita
kalau kita tidak mampu berjalan tanpa Tuhan, maka itu undang Dia untuk bertata di atas hidup kita dan menuntun seluruh hidup kita. Dan biarlah kita semakin berakar di dalam Tuhan, sehingga hidup kita selalu segar dan menghasilkan buah yang lebat di segala musim kehidupan, baik musim kehidupan yang baik maupun musim kehidupan yang buruk. Maka itu belajarlah mengandalkan Tuhan dalam segala aspek kehidupan kita. Jangan lupa like, subscribe, dan share jika kalian terberkati dengan konten ini. See you.